Wah, Dido, lihat teman. Wah, di sini ada mainan mobil-mobilan. Kenapa ini? Wih, berlumpur teman. Ternyata mainan berlumpur. Semua mainan di sini berlumpur. Ayo kita bersihkan. Di sini sudah ada keranjangnya, teman. Kita kumpulkan dulu ya, teman. Wah, Dido. Keren, teman. Ada mainan tembak-tembakan. Wih, mantap. Mantap sekali ya, teman. Wah, mainan setir-setiran. Ada motocross. Lihat, teman. Wih, ada eskavator. Oke. Semua mainan sudah kita kumpulkan, teman. Sekarang kita bersihkan. Wah, di sini sudah ada air bersih. Kita bersihkan semua ya mainannya. Wow, mobil apa ini? Wih. Sudah bersih. Ini beko eskavator. Mantap. Ada mobil bus tingkat, teman. Keren sekali. Mobil apa ini, teman? Kita bersihkan dulu ya, teman. Wih, sudah kita bersihkan. Mobil TNI. Mobil tentara, teman. Ini mobil bus warna kuning. Wah, lihat, teman. Ada mainan setir-setiran. Keren sekali, teman. Wih. Ini mobil truk pasir. Wih, ada mainan karakter. Wow, Spider-Man. Wih, lihat, teman. Warna merah, kereta api Thomas. Keren ya, teman. Wow. Waduh, ini kontainer. Ada motor-motoran, teman. Besar sekali motornya. Wah. Mantap, sudah bersih. Motor cross. Ayo kita bersihkan lagi, teman. Ini motor balap. Ada mainan mobil-mobilan lagi, teman. Wah, warna merah. Mobil truk tangki. Mantap. Coba lihat di sini ya, teman. Ini truk molen. Keren sekali. Wah, ada mainan hewan, teman. Wah, hewan laut, hiu gergaji. Ada Tayo. Teman lagi kan? Hore, aku senang. Ada mainan kacamata. Wah, sudah bersih. Mainan kacamatanya keren sekali, teman.
Waduh. Ada pesawat perang. Wiktor w błękitnej koszulce. Jet tempur. Ini yang terakhir. Wah, ini tembak-tembakan teman. Wah, keren. Mantap ya teman. Oke. Oke teman, sudah kita bersihkan. Ini soft gun. Semua mainan di sini sudah kita bersihkan. Untuk hari ini cukup di sini dulu ya. Besok kita jumpa lagi. Dadah.